Komandante interinu Munisípiu Baucau husu joven sira iha Munisípiu Baucau tenke kumpre lei ho orden ne'ebé vigora. Komandante interinu Munisípiu Baucau, Superintendente Polísia João Sansores, ba jornalista sira iha Komandu Jerál Caicoli, Dili, kinta-feira loron 23 fulan Janeiru tinan ne'e. Komandante interinu ne'e husu ba joven sira husi grupu arte marsiais no arte rituais sira iha Munisípiu Baucau labele halo treinu subar, liuliu GAM ho GAR, ne'ebé daudaun ne'e governu suspende hela. Iha hela lei ne'ebé mak la'o hela. Lei agora suspende hela, para atividade arte marsiais suspende hela. Ne'ebé sé mak viola lei ne'e hela, ita sei uza nafatin lei buat ne'e, bele regulariza buat sira-ne'e. Se kontra lei, ita nafatin halo tuir hela, lori hela ba Ministériu Públiku atu prosesu hela. Ita xamar hela sira, atensaun sira katak KRAM ne'e iha, KRAM nia papél para atu bele sosializa buat sira-ne'e hela. Komandu Polísia hamutuk ho KRAM, atu nune'e bele prevene buat sira-ne'e. Se ema ruma iha kraik hela mak hatene hela sira, ou sira treinamentu iha fatin ruma, bele fó informasaun mai Komandu Munisípiu Dili, Munisípiu Baucau, para atu nune'e bele prevene hela. Prevene para labele mosu buat balu ne'ebé mak iha hela. Tanba ne'e governu hatún tiha ona katak suspende hela, para sira labele halo atividade hela. Maibé polísia nafatin la asegura hela, kualkér eventu ne'ebé mak iha, ita asegura. Maibé ida ne'ebé mak la tuir lei, polísia nafatin atua hela. Ita iha hela, se iha hela média, ita sei buka hela para atu nune'e bele hatene hela. Maibé se ema ruma ne'ebé mak hatene hela, mai keixa, keixa hela Komandu Munisípiu, hodi nune'e ita bele prosesa hela tuir investigasaun ne'ebé mak iha hela. Ita haree tuir investigasaun, nune'e ita lori hela ba Ministériu Públiku. Tanba na'in ba prosesu ne'e, Ministériu Públiku mak na'in hela. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.